Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog thib 14 na, lub 5 hlis ntuj los yog 4 hlis ntuj 5 hlis ntuj, vas thib 4 hlis Fab Kis ho 5 hlis Nplog na. Lub npus na, lub npus 5 hlis na, es lawv txaj loos ces ib ntsis noj mam nqa, ib ntsis noj mam nqa, koj txiv tsis xav noj ib ntsis noj mam nqa. Ib ntsis noj mam nqa. Ib ntsis nqa los mam nqa ib tug pab. Ib co nyab ib co tub na, cov me xeeb ntxwv na, ntxhais cov tub cov na. Ib co nyab yuav lawm, ib co nyab tsis tau yuav na. Koj txhob muaj tswv yim no ces yog dab laug no, dab laug ces yog tub xeeb ntxwv, ces ntxhais cov tub cov ces thaij YouTube, thaij tso saum huab saum cua. Peb ho npias ua si lawm los tsev lawm, hnub no nrog nyuam yaus ua si. Xoom kas na no. Ob tug no yog dab laug no, ob tug no. Los tsev xwb, laus ces no yog muaj 40 xyoo lawm tus no. 30 tawm, ob tug tom no, ob tug na. Peb no yog kuv tus me. Lam muab thaij cia na, ob peb hnub es tau saib na, peb neeg nyob txawj hluas los yeej txawj laus, ib tsoom ntxhais ib tsoom tub, tsis yog hluas tas ib sim neej. Ob tug ntxhais no yog peb cov ntxhais Hmoob Yaj na. Ntxhais Hmoob Yaj. Tus tub pem no yog kuv tus ntxhais thib peb tus na. Ho tus no yog kuv tus ntxhais thib ib tus na. Lawv cov me phooj ywg ua si os. Thaum hluas mas zoo kawg tab sis yog yuav tau mas yeej tsis zoo li thaum hluas. Tej me nyuam cov kawm ntaub kawm ntawv. Tsis meej tsis haus npias ces tsis meej tsis pub nyab haus npias ces tsis meej nyab nkawd pais nkawd tom tsev es ok dua. Nej mas nej haus npias ces cov nyab no nej haus npias. Koj tawm, kuv thaij duab tso. Koj txhob rawm rawm koj lub npe koj ces YouTube muab kuv lub no txiav ces. Thaij YouTube tso saum huab saum cua na. Muab thaij cia na. Hnub peb cov nyab mas peb muab Koj cia koj mus tso mus ua laib los koj tus na. Los koj hais cas? Los koj yuav tias nyob kuv qab tswj hwm no. Lawv yuav Hmoob Mes Kas, lawv yuav Suav. Ib ncaws tau 5 lab na. Ua, koj hais 5 lab khwv nyuaj tas. Thaum sib yuav kiag tsis yooj yim li. Yog kam hlais yas yeej tsis txom li los mas yog tsis kam hlais yas. Tsis khwv li ho, nyob los yeej txawj muaj nyiaj los li ho. Muaj hmoo tsis muaj hmoo tiag, muaj hmoo. Peb cov tub mas peb cov zoo nraug na. Tus no yog kuv tus tub, tus tub na, tus tub Xeeb Ntxwv npe hu Cas na, tus tom no. Peb cov zoo nraug na. Lawm, nej, tus nyab hlob no, nws cov dab laug zoo nraug na, nws yug tau nws cov tub zoo nraug li na. Tus no tus tub ntxawg na, ho ob tug ces yuav nyab na. Tus no tus txiv mus puag tim Kaus Lim na, peb tus tub mus tim Kaus Lim na. Nyab Kaub Hoom Ntsia no nws hnub es thiaj pom. Muab rau saum YouTube ob hnub nej thiaj paub li dua. Thaum ub peb tsis tau muaj me nyuam, cas peb zoo li no, no peb laus peb zoo no na. Muab thaij cia xwb na, thaij rau saum huab saum cua xwb na. Lom zem kawg na. Kuv xim tus nkauj yus tsis tau, kuv xim tau hnub tuag li no. 100% li os, yog yuav tawm tag 100 li os. Rau qhov tias yus kawm mab has mas yus tus los tham cov mos peb mos plaub mas tab tas yus os. Los yog lawv tas ib yam yus ces lawv tsis au yus, lawv au cov poj niam mas poj niam kawm ntse, poj niam tsis kam yuav cov neeg dog dig os. Nyuam tub mas nyuam tub nyoog xeem piaj os, koj los yuav tub liaj teb los neeg kam. Nej dab laug yog puas hab? Yog lawv muaj neej muaj xoom yog lawv tsis tas yus thiab. Muaj xya, yuav tus puas hab na. Lom zem kawg. Ntag, neb ob tug tub neb tus niam, lam txhav los ib niam, yog yuav los yuav laib os. Yuav laib mas tas, yog yuav tsis laib txhob dag yuav tub, yuav tub mus nqaij tuag neb lam. Ob tug no npav tau ua ntej, nqaij tuag os. Pa kaj pawg qau. Npoos tsib hlis lauj, kawg los nag lauj cov yawg. Na, tus tsis muab npiv thiab. Lawm, lawm, ob tsib ncho lawm. Ncho los ncho li puas tag. Os, muab lam phoog neb tshaj tsa tau thiab. Pab no yuav lam phoog, lam phoog ces tsis zoo thiab ne. No na, hnub no mas lawv lom zem kawg nkaus na. Lawv lub npoos mas lawv, nej txhob mus dab tsi na, nej ua no tas ces nej mus pw ces lwm hnub ces nej nyob twj na. Txhob pais dab tsi los, txhob mus ua si puag nram teb pham xav na. Tsis mus li na, kaj ntug tag kis tsis pub mus na. Laj hlais yas dhau os, tsis kawm ntawv tsis tau hlais yas. Yuav poj niam ces niam tau hauj lwm me ntxawg. Koj laib daim zej yog? Ok. Yog tiag, yog hais li ko kuj yog thiab lauj. Poj niam mas suav tus nyiam, poj niam tus nyiam ces txawm tias siab ntev li. Cov lawv pais, cov lawv pais kawm kawm tas no mas lawv ib phaj kiag ib tug yawm swm los plam kiag na, ces lawv txoj ib siab kiag. Ib nploog no tias cab tau ntawv tsis ua lub siab tawv khaws ces yog nej plam cov no ces nej tsis yuav li ha. Tab cov laus tias yuav tub no ces tsis tau xav yuav no li os. Tsis meej, tsis meej, tau tawg tag tom tsev tsis paub qhov tias mas txoj mus tom ntej tau, yog tias tawm tus no ces yeej kawg yuav lawm, yog tsis dhau ces yuav lawm, yuav ces zoo zoo tsis zoo ces tsis zoo. Sawv kiag cov tawm tus. No na.